Tá busca dríochta bra an seo le mo thaobh. Measúm reann is cit a híosáin? Cé é seo? Is Cruth trítí tá an? Feicim go bhfuil sé ar. Measú céir tá an? Feicim go bhfuil drunalógaí ar fud na háite an. Sílim gur bin ciúbóideach. Cruth trítí eile. Ach, níl ar seach amháin. Cuar. Cén tainnim it ar seo? Is sféar atá an. Cé eile tá am? Cruth eile. Tá trí ar seo. Tá cearcail ar mhar agus ar bhain, agus tá eile tá sí cuar. Measú céir tá an? Is circóide tá an. Agus ceann eile. Cén tainnim it ar seo? Tá sé ar. Agus tá na hagannaí cosú le cearnógaí. Cén tainnim it ar? Is ciúb atá an. Cé eile tá híosann seo? Na hanim na chaí. An cuinach lín corán ciúbóideach. Muinteán an tusa. Corán sféar. In seo an bha amháin chuar. Corá an circóid. Trí an bha agus corá an ciúb. A muinteán an tusa. Sé de cearnógaí an. Cé eile tá sa mosca? Ceann bra mór an seo. Cé is cosú leis? Well, I leireach amháin chuar. A cuinach leat cén tainnim it ar? Sféar, ítach. Agus raibh me síosa le nach mé se go choláit. Mar rollann an sféar. Céir eile tá am? Céir é seo? Cimid amháin chuar agus rá eile. Atá cosú le cearcail. Bú sé cosú leis a giúb níl. Circóid atá an. Is circóid an cás pean luí. Má bhrontanas. Cén crutha ar? Tá sé an. Agus tá sé cosú le drunalóg an seo ar mhar nach bhfuil. A cuinach leat cén tainnim it ar a gros seo? Ciúbóideach, ítach, leacham eile sé ciúbóideacha. Cé eile tá sa mosca? Folklór scoile. Cén Cruth tá ar? Sé cosú le drunalóg, ciúbóideach. Cé eile tá an? Tíos le. Sé na hagannaí cosú le cearnógaí, ciúb, ítach ma. Busca té. Trí chuar agus rá cearcail. Circóid, ítach. Uráiste. Amháin chuar. Bhfuil is cé a hain? Sféar. Éinche bhfuil an. Ceann amháin eile. Tá san cé é seo? Ciúb, agus bí muid in na mata leis a giúb nach mííon. Ítach a leog mo chud cruthannaí cur an áhairt.